Emadepäeva puhul oleme külla tulnud ühele noorele emale, kelle peres lisaks 3 lapsele kasvab pea 100 looma. Mõned taled ongi siis siia sattunud selle tõttu, et nad on kuidagi jäänud ilma emata või? Jah, nad on jäänud ilma emata, et ema pole neid omaks võtnud ilusti ja siis mina muudkui lutitan nad üles. Aga kus nad on sulle siia toodud siis? Tuttavad ja sõbrad ja oma ema juurest ja... Et põhimõtteliselt pakud sa ka nendele lammastele sellist nagu emaliku hoolt kohe lutipudeliga? Lutipudeliga ja lammaste piimapulbriga ja iga 4 tunni tagant söötmist. 32-aastase Teele ja tema abikaasa peres on kasvamas 3 last. Kui Johannes ja Oskar käivad lasteaias, siis pere pesamuna 9-kuune Johanna on emal päevaste toimetuste juures seltsiks. Hommikut alustame loomade söötmisega, siis edasi tuleb bokside puhastamine. Siis edasi vaatame, et teeme lõunapausi vahepeal ja siis tuleb juba varsti õhtune talitus peale. Ja vahepeale siis mahutad ära siis nii-öelda puhkehetked ja muud nokitsemised ja lillepeenrad ja aiamaa ja kõik mahub ära. Minu näkku! Sinu jänku on siin, aga vaatame, kui palju beebisid tal on. Kas tal on kõik beebid alles või? Teeme ukse lahti ilusti. See on kõik beebid alles või? Jänkulämme tuleb ette. Vaata, teeme siit lahti. Peaks need olema 9 või 10 tükki. No. Kui nunnu. See on tegelikult väga tavapärane, et nii noorel naisel on 3 last. Et oli see kohe sinu soov, et ma tahan noorena emaks saada või? Ütleme niimoodi, et minu soov algusest peale, ma arvan, et mingi 24. eluaastane oli see, et mul ei tule mitte ühtegi last. Need lapsed on igavad, nad kakavad, nad kisavad, nende tagant peab koristama ja siis üks hetk jõudis nii-öelda naiselik mõistus pees pähe ja aitab, et 1 laps peab vähemalt olema, aga sellest ühest tuli mõni aeg hiljem tuli teine ja siis otsustasime, et ei, et maal võiks ikkagi 3 tükki neid vähemalt olla, kui mitte tulevikus rohkem. Laps peab kasvama nii, nagu ta kasvada saab. Tal peab olema võimalusi, tal peab olema piirid, tal peab olema vabadust. Et ei ole iga päev käsk keelamine ja nöörimoodi käimine. Kui ta tahab sealt auto alla ronida, las tema ronib. Kui ta tahab siin turnida, las tema turnib. Kui ta tahab mul seda jäneseporgandit ära süüa, no las tema siis sööb, mis juhtub. Saab immuunsust juurde, sööb mullast porgandit, ei juhtu mitte midagi. Kuidas sina oma emmet kirjeldaksid? Ta on kallis ja ta vahel näiteks teeb mulle lemmiktoite. Sinu lemmiktoite? No mis su lemmiktoit on siis? Pelmeenid. No räägi, mida sulle kõige rohkem koos emmega meeldib teha? Näiteks meeldib koos laduda puid. Et ainuke, mida mina ei tee, ei võta ma veel mootorsaage kätte, sest mulle ei ole soetatud sellist, nagu mina tahan, siis mina igat masinat kätte ei võta, aga abikaasa tükeldab puud pakkudeks ette ja siis mina suurema pojaga lõhun puid ja sätin riitad. Teele on õnnelik, et tema lapsed saavad üles kasvada maal toimetades ja ringi joostes. Ehk aitab see neid rohkem eemal hoida ka nutiseadmetest, sest ühe korra on ta juba seda näinud, kuidas nutimaailm ta vanema poja oma võimu alla tahtis võtta. Õnneks sai ta kohe jaole. Aga hea lihtne ju noore emana. Sõidame Tartusse, nutitelefon Pihkulas istub. Aga lõpptulemus on see, et väljas on, mis ma teen? Mul on igav. Ma ei taha mitte midagi teha, ma tahan telefoni. Ei saa, hakka mõtlema. Leidsime üles vana Villisse, nüüd meil on Villis juhuke vana korralik auto, kus nad siis käivad, turnivad, möllavad, mängivad. Teele on lõpetanud Olustvere maamajanduskooli, ta on Naiskodukaitse liige ja Eesti Metsloomaühingu vabatahtlik, pakkudes hoolt ja armastust hätta sattunud lindudele ja loomadele. Pereema ütleb, et lapsed aitavad ta täpselt nii palju, kui nad ise tahavad. Tema neid ei sunni. Ma ei taha neile seda, et neil tekiks trots loomade suhtes, et kui nad ise tahavad ja tunnevad, siis nad tulevad mulle väga palju appi. Et eile suurema poisiga panime aiavilja maha. Väiksem poiss on täpselt niimoodi, et kui ma ütlen, et lähme korjame jänkudele võililli, siis tuleb. Ja kui ta ei taha, siis ta ei tule. Et loomad on pigem nagu minu võetud, minu tahetud, minu soov ja selleks ma oma lapsi ei sunni. 3 lapse ema tunnistab, et kuigi elu maal on mõnus kulgemine ja asjade tegemine omas tempos, siis tuleb temalgi vahel ette hetki, kui asjad üle pea kasvavad ja stressitase lakke tõuseb. Leiad endale selle hetke, ütled abikaasale, et ole hea, et ole nüüd sina korraks taas 3 lapsega või mine jaluta kuskil tee midagi, et ma võtan hetke endale. Ma lähengi istungi sinna nii-öelda lammaste ja kitsede keskele maha, las nad siis tulevad ja turnivad mu peale, aga see on see nii-öelda vahetu emotsioon ja kokkupuude ja see nii-öelda annab kogu selle, täidab selle peekri kõige hea ja õnnega.
emadepäev on aga Teele jaoks väga oluline, sest ema olla on väga eriline. Ärge kartke emaks saamist. See annab ainult elule vürtsi, see toob naeratuse näole, silmad lööb särama, et see on ainult nii-öelda millal veel, kui mitte nüüd.